Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kablaawan da kayo amin kakabsat, tinapateg, ganaga ni apateg nga Heso Kristo. Praise God. Kat, sapay kumata, napya kayo amin manan nga danunan da ito'y live streaming tayo. Praise God. Kat, maragsakan kami unay, katagyaman kami. Iti panang itultuloy yung nga panang subaybay, dahito nga ministry tayo. Kat, hallelujah. Kada kayo nga papastor, kan kakabsat, dita San Gabriel La Union, kablaawan da kayo amin nga awan labas, agyaman tayo apot inted na ti balegi. Praise God. Ti panagdaydayaw tayo, fellowship tayo, edi kalman, kan aging gana iterapi. Praise the name of the Lord. Dita sa San Gabriel La Union, care of Pastor Mariano Harrison. Praise God. Hallelujah. Iyakat kada kayo amin nga kakabsat, sa di naman tayan nyo, dito'y pasat itilubong, oh, hallelujah, sapay kumata, napya kayo amin nga, pada-pada, praise God, hallelujah. Ti Diyos madaydayaw, kat mapantayo nga rod, iti panagkanta tayo, ti worship song, hallelujah, ti tayo amin, ti gloria, iti apo, hallelujah, kas, taintan na, ti balegi kada tayo, iso na iti maikari, nga may dayaw, ken maitano, praise God. Ang pantay, kanta ko na maikari, in English, worthy, hallelujah, praise God. Praise God, hallelujah. Maikari, sikat maikari, sikat ariapu, sikat maikari, maikari, sikat maikari, sikat ariapu, dayawan ka na santuan, na santuan, sikat na santuan, sikat ariapu, sikat na santuan, sikat na santuan, hallelujah, sikat ariapu, dayawan ka. Jesus, Jesus, sikat maikari, sikat maikari, sikat ariapu, sikat maikari, Jesus, sikat maikari, hallelujah, sikat ariapu, dayawan ka. Minsan ba, Jesus, Jesus, sikat maikari, sikat ariapu, sikat maikari, Jesus, hallelujah, sikat maikari, sikat ariapu, dayawan ka, sikat ariapu, dayawan ka, sikat ariapu, dayawan da ka. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Kansyon, kantay, tipos puso mi, dayawan da kawapo. Tiday ito yung oras, itibiyag mi, tiday ito yung aldaw. Sikay, ti mapadayawan wapo. Gyaman kami. Tadumting manan da ito yung oras, ngayon kami agdengeg, mabuya.
from your servant, O God, iti sasaom. Apo gyamang kami, iti balegi, ngayon mo kada kami, tinapalabas nga aldaw, aging ganay tataw, Apo, makita mi, iti kinaimbag mo, iti kinabilag iti saom nga hanga nagbalbaliw. O Apo Diyos, ti panagdengdengeg mi, dagiti tatao nga agbuyay tatanga oras, o Apo Diyos, nanyaman ti sitwasyon da, ayan man ti ayanda, Apo Diyos, kadwa mi suda, dagiti masaksakit, palaingam, dagiti kakapoy, O God, papigsaam, nang nangruno, Lord, dagiti, kumapkapoy ti pamati da, sapay ko mga Apo Diyos, taday ito'y nga mensahem nga mga ganit at tangal daw, katiso ti mangited, ti pamigsa kanyada. Lord, agyaman kami, bendisyon iti tunggal, kararwa, nga makakita dito nga live streaming, kastamat nga, na kami nga dato'y nga aramato mo Apo Diyos, dawaten mi ti presensyam, ka makipagtignay kanyami. Sikay ti madaydayo Apo nga Jesus, iti dinawat ko, itinagan mo Apo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Brother Richard. Praise God. Itultuloy tayo nga dayawan ti Diyos. Di kanta ko na, usyak ti naragsak. May kapag kanta kayo kada kami kakapsat. Praise God. Adda dita naisenta tayo. Hope nga nakita yo kat makipagkanta kayo kada kami. Hallelujah. My is with me, so hallelujah. And after singing this, she will be rendering her special song for the Lord. Hallelujah. Usyak ta naragsak. Gaputa intad ti apo ti balegi tayo. Praise God. Hallelujah. Balegi tayo kadagiti amin nga inaramid tayo para pamilya tayo kanti trabaho na iso nga agragsak tayo. Praise God kasi daydayaw ti Diyos. Yan. Adda kanta to'y puso kita, kanta tinamnama, tani Jesus insalakan nagsaka. Nagsaka kunay, nagsaka unay, imay kato'y pusog kang liplipyas, nagsaka. Hallelujah. Nakaskas daw ti ayat nagpaiduma, at datang na uray rikrikat, naragsakak. Hallelujah. Naragsakak kunay, naragsakak unay, imay kato'y pusog kag liplipyas, naragsakak. Hallelujah. Biyag ko iti nahimnas, di sa udi mayep kahas, tanaanda dito'y kararwag, naragsakak. Naragsakak unay, naragsakak unay, imay kato'y pusog ang liplipyas, nagsakak. Hallelujah. Umay ka ken Jesus, ita naliday akararwa, baruak kanta tingin na ragsak na iduma. Hallelujah. Naragsakak unay, naragsakak unay, imay kato'y pusog ang liplipyas, naragsakak, naragsakak,
Madaydayaw ti Dios. Praise the name of the Lord. Kat ituloy tayo nga dayawan ti Dios. But before my will give her song, kaya't ko nga ibagati praise report, at dati may nga kabsat nga nagdawat ti prayer request last Saturday, just after our live streaming. At gapot ti anak na kat agsakit ti tiyan na kat idi simangpot kami dyan balay. In kararag mi day tanga kapsat. Kararag mi ti anak na kat dayaw ti apo ta. Ti ko na nakat hallelujah. After nga naikararag ti kabigatan na narikna na itibang aday tanga anak kat kas ko na nga talaga nga naimbag ti Diyos. Iso na ti our greatest healer. Praise God. Hallelujah. Kat maraydayaw ti Diyos kakapsat. Ta iso na iti mangsungbat kadag iti kararag tayo. Hala nga mangsabat kadag iti masapol tayo. So nga maikari iso na nga maidayaw ken metano. Kat anya man pay dagiti prayer request you kakapsat. You can mention dagiti prayer request you kadag iti iti comment section, and dagiti testimonies you can share it kakabsat tapnon ti kastakat maidayaw iti apo. Hallelujah. Maraydayaw so na. So nga it's high time for us to listen to the song, special song of My para iti apo. Praise God. Hallelujah. And after that, Pastor Jim will give the word of God. Praise God. Suot na ruay, awan doa si tega pagkamangan. Mapulkukan ka, riknam na bandot, si papanunod ken ka ni Jesus. Ni Jesus ada, dita si bayi mo, ay iwanan na ka, uray sa tinong. Di ka asina, sumurot ken ka, si papanunod ken ka ni Jesus. Si papanunod ken ka ni Jesus. Nawan di kayem nga makipagrikna, dala na pekat adu tisot. Si papanunod ken ka ni Jesus. No ti sulisog kumayda ken ka ni Jesus ada iwan-wan ka. Mangisalakan mangikanawa adat si pai mo iwan-wan ka. Si papanunod ken ka ni Jesus. Nawan ti kayem nga makipagrikna, dala na pekat adu tisot. Si papanunod ken ka ni Jesus. Di ka agbuteng, di ka metlumdaang, no tirabi ulep na puskol. Di ka agsanod, di ka met maupay, ni Jesus ada mga tingay. Si papanunod ken ka ni Jesus. Nawan di kayem nga makipagrikna, dala na pekat adu tisot. Si papanunod ken ka ni Jesus. Si papanunod ken ka ni Jesus. Si papanunod ken ka ni Jesus. Praise God. Dayawan tayo ti Apo.
dayawak ken kapo agyamanak kinaimbag mo kan kanayon akan tak tasang wanam agruk baba agdayawak ken kapo agyamanak di kinaimbag mo kan kanayon akan taak tasang wanam agruk babak maday dayaw kao apo maitan o ka kaspa ngulo agdayawak ken kaapo agyamanak kinaimbag mo kan kanayon akan tak tasang wanam agruk babak maday dayaw kao apo maitan o ka kaspa ngulo natanok ka when manakabalin ka awan pa'y tikasken ka awan pa'y tikasken ka natanok ka when manakabalin ka awan pa'y tikasken ka awan pa'y tikasken ka kukwa mamindayaw kinatanok itagay mi di imami daydayawik tanagan mo kukwa mamindayaw ken kinatanok itagay mi di imami daydayawik tanagan mo natanok ka when manakabalin ka awan pa'y tikasken ka awan pa'y tikasken ka natanok ka when manakabalin ka awan pa'y tikasken ka awan pa'y tikas for you are great Lord your miracles are great there is no one else like you there is no one else like you for you are great Lord your miracles are great there is no one else like you there is no one else like you there is no one else like you
Praise God. Thank you. Nagyaman kami ti napintas unay nga kanta. Ti panakay kantana graman ti mensahe. Kablawan da kayo amin kakabsat ti daytoy nga oras. Da kayo amin nga kakabsat mi nga entero ti paset daytoy nga lubong. Ket na late tayo gaputa, kagap-gaputay unay jay mission tayo, ijay San Gabriel La Union. Manipo di Thursday night, ket napan kami ijay daking sa Saig, San Gabriel La Union. Kaya't may nga kablawan, dagiti kakabsat, tayo dita sa Saig, daking sa Saig Church. Ngay paspastoran ni Pastor Mariano Harrison. Ken ti kadwa na nga pastor, assistant pastor na ni Pastor Bilog. Itod may ti panangkablaw kada kayo kakabsat. Giyaman kami, dagiti amin nga kakabsat, dagiti amin nga members. Isuda nga naayat nga ng padagos, kada kami apapastor. Tinaramid nga revival kin 49 anniversary, church anniversary. Ket rinagragsak mi kakabsat, ti nakiadda kada kayo, ket madaydayaw niya po Diyos, ti nabaligi, nga panakaramid daytang anniversary kin ti revival tayo. Madaydayaw ti Apo. Kablawak dagiti amin nga daduma pay nga kakadwa pa pastor. Babayan ti panang ngidalan ni Bishop Manny Dumisag. Thank you, kumpadre. Ti panagkakadwa tayo, ket kablawak met dagiti kakadwa tayo pay nga papastor, da Pastor Dingkog, da Pastor Rodrigo Castro, madaydayaw ti Apo, da Pastor Lo Harrison, kastamit nga iraman kong kablawan, Pastor Jimmy Gadoy, dita Lipay. Kumusta kayo, Pastor? Kaya sapay kumatiapo ta, ada kayo met nga lata, uno ada kayo nga makiadada kada kami, tiday ito'y nga live streaming tiyo. Kastamit nga dagiti kakabsat, dagiti Balbin Brothers, da Pastor Balbin, da Pastor Bawas, ken ni Pastor Nilo. Iso nga nagsaya ti panag kakadwa tayo. Madaydayaw ni Apo Diyos. Kablawang kayo amin nga kakabsat met dita Balasio taaw, dita Amerika, Hawaii, da kayo nga kakabsat dita Spain, stamit dita Italy, dita Singapore, giyaman kami kakabsat, ti panagkikadayaw, dita Hong Kong, da kayo nga kakabsat dita Macau, giyaman kami ti panagkikadayaw. Ammumi nga makipaspasit kayo, iti da ito'y nga ministry. Madaydayaw ti Apo. Maragragsakan kami kadagiti responsyo. Kada kayo nga kakabsat, uray pay, adda pa iti viewers tayo dita New Zealand. Inkastamit dita Israel, giyaman kami kakabsat. Kin kada kayo amin nga viewers, uray pay dito'y Pilipinas. Kada kayo nga kakabsat, gagayem. Kablawak dagiti papastor dita Tabok. Tibiyang ti MCC Mount Calvary Church. Iti da ito'y nga lawas, kit umay kamintog sa sarak ta ito dita Paracelis, Mountain Province. Giyaman kami. Kinuray pay, ti panagkiadamin to kada kayo, dita Alfonso Lista, Pastora Juicy and Pastor Alan Baculod. Da kami to kada kayo anak. This coming Sunday, karkararag da kami tinasayat nga panagbiyahe minto. Ken nabalagay nga panggap. Padaydayaw iti Apo. Giyaman kami Apo, ket bendisyon Apo, dagiti amin nga viewers.
Bendisyonam ti panakiaddaday ti daytoy nga oras. Kararagmida, Apo, nga ti ragsakda, Apo, ti panakiaddada nga agserbay. Maliwliwada ko Apo Dios. Dagiti kakabsat mi Apo, iti ballasyo tao. Kararagmi ti fellowship Apo, Ilocano Fellowship, ijay London Apo. Oray pa yung mami nga nasantuan o God, ijay Dorking, dawatin mi nga bendisyonam ti fellowship Apo ijay. Ngay matmatunan, dagito nga pastor, the Pastor Jojo. Oray pa'y the Pastor James Valdez. Oray pa'y Apo ni Pastor Larry, o God, Panilo, bendisyonam, dagito nga anak. Isuda nga agpaspastor, Apo, ijay England, dawatin mi nga bendisyonam bidakin. Kadagiti amin nga katrabahuan, Apo Pastor, bendisyonam Apo idagyamang kami, itinagan ni Apo Isos. Amen. E de last Sunday, nagsarita, may papan, timakon ko na nga the power of prayer. Dila ito'y kakabsat, kaya't kung ay batay, ti mensahe ti biyag, ijay libro ti Matthew Kapitulo 9. Gistart tayo di verse 35 to verse 38. Kuna na, then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered, like sheep having no shepherd. Then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Agsaritak ti daytoy nga oras, may papan di sao nga looking for the harvest. Kitaan tayo ti anyen. Ni Apo Isos idinapan ijay ilina. Napan nga nangas kasaba kadagiti naduma-duma nga luglugar. Tapno isuro na ida, manipod kadagiti sinagoga, inkas kasabana, ti makunko na nga ibanghelyo, ti pagarian. Ti panangikasabana ti pagarian, kastamot nga inag-agasan na, dagiti tattao nga masaksakit, kadagiti na duma-duma nga klase tiyan anayinda. Idi nga nakita na dagitoy, dagiti adu nga tattao. Talaga nga imay kinkwa na tidakkel nga ase. Gaputa, dagiti tattao, addada nga nakita na, dagitoy nga tattao, addada nga tikasasaada, nawarawarada ko na nga nayarig ti may isang datay karnero ko na nga awan ti mangaywan kadakwada, awan ti mangiturong kadakwada. Ito. Ni Apo Isos agsarsarita, kin-concern unay kadagiti tattao, saan lang nga idi, uray pa'y kadagitoy ngalaldaw. Okay. Kadagitoy ngalaldaw no kitaan tayo. Dagiti adu nga tattao, tinaldaw-aldaw. Busy dagiti tattao, kadagiti amin nga na duma-duma nga klase ti trabaho. Okay. Ngam ni Apo Isus kakabsat nakita na, ti kang runaan amasapol ti tao, nga oray pa'y kadatayo kakabsat. Ti material abanag
kasapulan tayo. Dagiti anyaman nga masapsapul tayo kakabsat, danom, makan, kintad dumapay. Dagitoy ket napateg da amin nga kasapulan iti tao. Nga madamay sa anakita ni Apo Isus, iti nga napanangas kasaba. Akang runan amasapul ti tao, iso dayjay may kan kumati tao, tinamnam at ibiyag, ti masak bayan. Tikit kitaan ti Diyos amay paay ti tao kakabsat saan nga at laeng nga ti agdama. Amasapul tayo tinuldaw aldaw. Saan lang nga masapul tayo kakabsat, dagiti amin kawis taroon material abanbanag anapapatag dagitoy ket napateg damin amasapul ti tao. Ngem adda kang runaan amasapul ti tao isot gapu nga imay ti asig ni Apo Isus kadagitoy nga tattao. Nga isuda nakita na dagiti kasasaad da. No addamay sa akadakkelan nga ti tao inton umay kenkwana ti datay ngay no awanan kadagiti kasapulan. Maysa isu dijay ti tao mayeg kenkwana ti panunot kinbiag amanag dan danag. Nakita ni Apo Isus daytoy idi nga nagministro. Ket nakita na at ti tao masapul nga dagiti tattao nga nayarig ti karnero nga awan ti pastor da. Ket ti tao kakabsat nga awan ti direksyon na ti biag anay langitan, ti pagarian ti Dios. Nga iso nga ti pagarian ti Dios masapul na ti ebanghelyo adenggen na tapno ti kasta maiturong isuna ti biag anapnuan tinamnama. Namnama ang masakbayan kakabsat. Isot gapuna kakabsat kingigayem dagitoy at tattaw nakita ni Apo Isus masapul na ti mangi pastor kadakwada. Kakabsat kingigayem ti mangi pastor kakabsat ti kararwa tayo awan sa bali akang runan no saan nga ti Dios. Dagiti pastor nga naisad kadagiti iglesia anadutukan. Isu dagitoy dagiti pinulutan niya po Dios. Ngem kakabsat kay nga gayam adamdumngag. Da kami nga papastor addada dagiti banbanag wenno o hanmi nga makita. Akas pa nakakita, tinananay a pastor, iso ni Apo Isos. Ang makakita, tinananay, akasapulan ti tao. Isot gapo nakakabsat masapul tayo ni Apo Isos. Amang ipastor kadagiti biyag kin kararwa tayo. Ni Apo Isos, iji versikulo 37, kunana then he said to his disciples, the harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Kakabsat, jay sao nga harvest ijay, iso dijay agurnong kadagiti makunkuna nga datay ngay agurnong kadagiti anyen wenno bunga. Okay. Agurnong kadagiti naloom wenno masapulen nga maani kakabsat. Ni Apo Isus kakabsat daytoy agsarsarita saan nga ti panagani nga kastigagangay nga panagani iti pagay ken mais. Ngem daytoy sarsaritaan na may papan ti makunkun nga panagharvest kadagiti karkararwa. Adu dagiti tattao nga nayowan anapukaw. Amasapol nga dagitoy ket mangegda iti ebanghelyo. Masapol amangegda ti sao ti Dios. Ti sao ti pagarian kakabsat. Isot gapuna
nga dagitoy nga maharbes masapul da ti makunkuna nga agani. Dito'y English kuna na naaramat di sa nga laborers. Okay. The harvest truly is plentiful. Ado. Okay. Ti makasapul ti panakay salakan. Ngam ti problema kakabsat laborers. Ti laborers ijay kakabsat ti kayat ng asawain doing manual works or hard works. No sarsaritaan tayo ti makunkuna nga construction. No kunada nga laborers ka, uno labor ti trabaho mi jay, uno laborer ka, adda ka ijay trabaho nga narigat. Kakabsat. Ket kasta ti panakailadawan, iti agtrabaho ti pagaryan ti Dios. Kakabsat. Narigat. Narigat ti agpastor. Kunak da ito itatipoon kin ka po, nagpastor akon ti almost 35 years nga pastorak. Ket narigat ti agpastor. No daduma makatawaan ka. No daduma mauyaw ka. Adu dagiti ibagadakin ka. Okay. Nga idento nga agar aramid kamit kadagiti banbanag apagsayatan ko mga dijay tao nga pangibagbagam isupay ti manguyaw kin mangsasaokin siya. Isod gapo nga kunak anarigat. Isu nga naaramat di sao nga laborers gaputan narigat. Narigat tiag pastor, narigat tiag trabaho. Kakabsat. Tauray pa'y kadagidi nga tsimpo. Idi mun una dagiti apostol. Dagiti mun una nga namati kini Apo Dios. Nang runa idi makunko nga panawen. Ni Nero nga emperor. Dagiti Kristiyano idi. Ipalamot da kadagiti leon. Aramiden da ang nakakatkatawa. Ipagpabuya da ida. Ket daytoy kakabsat. Isu timang paniknag. Nga narigat ti agbalin. Nga trabahador ti pagaryan ni Apo Dios. May isa kakabsat. Ti panagtrabaho ti pagaryan ti Dios. May isa kakabsat apan nakaayab nga ti panakayab kakabsat awan tinaykari nga kas di makunkuna nga monthly salary. Ngam daytoy kakabsat ti promise ni Apo Dios. Nga ti siya sinuman nga mangikasaba ti sao ti Dios agbiag. Ti siya sinuman nga mangikasaba ken agtrabaho ti ebanghelyo agbiag gapo ti ebanghelyo. Ngam kakabsat kin kagayam at trabahador iti Apo. Papastor, aganos tayo nga agserbay. Hantayo nga maupay. Nga agserbay ti pagaryan ni Apo Dios. Ije verse 38 kuna na, therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into His harvest. Encouragein kayong amin nga Kristiyano. Da kayo nga viewers, iti na duma-duma nga lugar da iti apaset ti lubong. Ikarkararag da kami kakabsat, apapastoryo. Ikarkararag yo dagiti papastor, diti Pilipinas, da kayo nga kakadwa, dita abroad. Tamasapul kakabsat ti panakaikarkararag. Taadu ti anyan, ngembasit dagiti may baon nga agtrabaho. Kakabsat kingagayam, malagip ko unay. Ti pakaistoryaan ni Ruth. Ijay libro ti Ruth, manipod iti pamilya agasawa ni Naomi kini Elimelech. Ni Naomi kin Elimelech, dagitoy ket Hudyuda, napanda nag-migrate. Ijay Moab. Ket adda ti duang anak da, nakiasawa da kadagiti Moabitas. Iso ni Malon kin Kilion, nga anak da Noemi kin Elimelech. Idi may tidakkel nga bisin ijay nga lugar.
Naiparnamot dayta nga tiyempo nga natay ni Elimelech nga asawa ni Noemi. Ket itikalpasan na dayta si marunumit ni Malon kin Kilyon nga anak da alalaki kin babae nga nakiasawa ti Moabitas iso ni Ruth kin ni Orpa. Tiya ba nga istorya na tayo met dagitoy metlaang anak da Elimelech kin ni Noemi. Nabati dagiti dua nga manugang na iso ni Orpa kin ni Ruth. Ket pinanggap ni Noemi kuna na agawid akon ijay lugar mi, ijay Bethlehem. Iso nga naggapuan na. Ket kuna nagsubli kayo miten, kadananang yo, kadagiti pampamilyayo, ang naggapuan yo. Taawanin ti anak ko, kuna na, ket sa anak miten nga mabalin pa yung aganak tapno asawaan niyo manin. Tiya ba nga istorya, ni Orpa nagsubli, kadagiti pamilya na, ngam ni Ruth nga nagawid, uno ni Noemi kuna mga nagawid, ijay Bethlehem, simurot ni Ruth. Idi nga dadan ijay, napanda ijay, nagawid da. Ijay lugar ni Noemi, nga katugangan na. Naiparna nga panagani. Ket idi nga madamati panagani. Napan nakitudtod. Amoy yun nakitudtod saan niya nakigapas. Dagijay aggapgapas niya, agan-ani, kay ni Noemi agyan ijay likudan dagitoy nga agan-ani. Ket dagijay nga marigmag wenno matintinag nga sanda nga maalam amin nga dawa ti barley. Isu ti alaen nga tudtudayn nga ihar-harvest ni Ruth amanugang ni Noemi. Kakabsat king gayem. Mabalin nga hangka nga pastor. Mabalin nga saan ka nga evangelist. Mabalin nga saan ka nga teacher. Tapno ti kasta aramidem daytoy nga dakkel a panagani ket makipagpasit ka. Ngem adda mabalin mo nga aramiden kas kinirot. Tinudtudtud na dagijay babasit nga anyen nga saan nga maala amin dagiti agan-ani. Payat na nga sa wen titunggal siya sinuman amamati adda mabalin tayo nga aramiden iti panagani ti pagarian ni Apo Diyos. Iti paganyan kakabsat, tanapadpadasak tinagani. Adda dagiti trabaho jagiyagan ani, adda ti agpamirinda, adda ti agbalon, adda ti agluto akanan dagiti agani. Anyaman ti pasit mo, iti panagani. Ti kangrunan adda mabalin mo nga ramiden, ti panagani ti pagarian ni Apo Diyos. Da kayo nga kumakanta ti church, ituloy yo. Da kayo nga mangikarkararag kadagiti trabahador, ituloy yo. Kit da kayo met ditab abroad kindadro pay nga da mabalin nyo nga ito. Mabalin nga adda dagiti time nga naupay kayo. Mabalin nga timbulong kayo di church, kat saan nyo nga nakita ti resulta na dagiti tulong yung nga pinansyal. Ngam saan ka nga maupay? Mabalin latta nga ituloy mo. Kakabsat, han mga kitaan dagiti mistakes. Ngam i-improve tayo dagiti mistakes. Kat ituloy tayo santay nga maupay. Tanwag sardeng tayo kakabsat. Ti trabaho ti anyen ado. Ngam basit dagiti agtrabaho. I-encourage ko ngagmay-maysa tayo ngagtrabaho ti pagarian ni Apo Diyos. Ikararag tayo kakabsat, ikararag da kami. Ti pamulot ni Apo Diyos tapno ti kasta. Ti trabaho kinti pagarian, ti panakay kasabat, ti sao ti Apo. Ni Apo Isus din na pan nagministro, niya tinga, inagagasan na dagiti masakit. Idi nagministro kami dito, live streaming tayo, idi nagawid kami jay balay, kadandanon mi. At dati timawag nga taga Sabela, ag sakit ti anak na. Kat in request na gapot at ti daytoy dayjay minsay tayo dilasan dikat about the power of prayer. Ket kunana pastor kabsat ikararag tayo man daytoy anak ko. Mabalin tayo ti mangikararag. Dayta paset tayo amin dayta kakabsat. Mabalin tayo met ti makipagpaset ti panangagas kadagiti masakit.
Imbagat ti Apo kadagiti amin nga mamatikin ko na. Ipatay danto dagiti imada kadagiti masakit kit umimbag to. Hangad tayo ti mangagas. Ngam babaan ti pamati awan distansya ti kararag. Ngam ikararag tayo dagiti nga masakit mamati tayo. Han tayo nga problema kakabsat no anya ti aramiden ti Apo. Ngam ti aramiden tayo patkin tayo babaan ti kararag tati Dios man nakabalin patkin tayo nga kasta. Han tayo nga agdwa-dwa kakabsat. Kakabsat king gagayem, ikararag tayo, ti paganian, tamang ibaon niya po Diyos, kadagiti agtrabaho. Masapol niya po Diyos kakabsat, dagiti laborers, trabahador. Ti panagtrabaho, ti pagarian ti Diyos, saan nga linaingan, saan nga masapol nga agbalin tayo nga professional, saan nga agbalin tayo nga muna nga nabaknang kindad dumapay. Ngam tinaskain, mamati tayo kat awatin tayo ni Apo Isus aman nubot kin mangisalakan tayo. Ti kwalifikasyon kakabsat, ti makipagtrabaho, ti pagarian ni Apo Dios. Masapol nga awatin ni Apo Isus agbabawi ka kadagiti basbasol mo. Kat ibagam ti pagarian ni Kristo. Ijay pagtaingan niyo, ti asawam, ti anak mo, ti kabagyam, kinsa din numan apasay, kakabsat king gagayem. Mabalin mo nga i-share ti pagarian niya po Diyos, aglalo ta, ti technology kakabsat, ket sa dinuman, madanon na. Mabalin tayo nga i-type kakabsat, kadagiti pasit ti pamilya tayo, dagiti bersikulo, amasapol nga kasapulan ti tao. Ket dayta nga tao, ti panakaisalakan ti tao, gapu ti sao ti Diyos. Amasapol apat yun ti tao. Kakabsat king gagayam, agmay-may sa tayo kung mga agtrabaho, agmay-may sa tayo kung mga kararag. Agmay-may sa tayo kakabsat. Nga may ngiwaragawag, ti pagarian ni Apo Diyos. Kitaan tayo ti pagarian. Uno kitaan tayo ti lubong. Kitaan tayo kakabsat ti paganian. Ado ti marpag. Ado dagiti tattawa makasapol. Naiwawa na yawawan, nadadahal nga biyag. Ngam siya sinno kumakakabsat. Ti mangipan kadakwada. Tinaimbag nga damag. Sika siyak or urayon da ka ti Apo. Dahito'y ti mensahe ti biyag. Tapno ti kasta, ituloy tayo ti agtrabaho ti pagarian ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatag nga nagan ti Apo kat sapay kuma tadaytoy a mensahe ti biyag nang ted kuma ti encouragement kada tayo nagtultuloy nga agsurvey. Ikarkararagyo kakabsat daytoy nga live streaming tayo. Mabalin nyo nga i-share kakabsat, kadagijay gagayan kakabsat yo. Tapno mangnagda, iti Ebanghelyo, ti pagarian ni Apo tayo, nga Hesus Kristo. God bless you all. Kit ni Apo Dios, isot makiadda, kada tayo. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kaya man tayo karigijay nga sasao ti Apo. Kat in response to the message nga nagagantay iti dayto Rabbi. Dayto nga malam kantaan tayo kantang ko na agayat ribbeng mo, praise God. Hallelujah. Praise God. Arabo, choose of God, choose this of God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mangkanta tayo ti may nga kanta. Ket kalpasan nanto ti panagkanta tayo kakabsat adda ti prayer request ditoy ikararag tayo ti panakaagas ni Pastor Alex Bumanlag. Pastor ti Arobob Church of God, Jones Isabel. Jay Jones Isabella, who is suffering from kidney stone. So, dahito'y ket request, di may isang akabsat tayo ni Sister Miriam Sales.
Kabsat, makipagkararag kanto kada kami. Kin kada kayo kakabsat nga viewers. Yaman kami kakabsat, kay ti Apo, iso timang bendisyon, nagkararag tayo ito, madamdama. Mangkanta tayo timay sa nga kanta. Agaya trepeng mo padamatao kaasiken kwana ited mo no adarigat na kent kwana inka biag ni Jesus sarita emalang agaya trepeng mo di padamatao ni Jesus na dungo di talek mo no di mangipangag ang isutanusam ingan at di kanto mairagpat di kanto sardengan abagbagaan an anusam tuagan et getan agaya trepeng mo di padamatao ni Jesus na dungo di talek mo o puso anapnuan basulan arway panakada lus mo tagawaam takastat karbengan ken maipaay tapno aglag am kaitinamay agaya trepeng mo di padamatao ni Jesus na dungo di talek mo nuin kaidalan biyaga na santuan ti Apo it denantut gungunam di kanto mauma agananus ka tani Jesus natay gapuken ka hallelujah agaya trepeng mo di padamatao ni Jesus na dungo di talek mo. Praise God, mapantayo ti panagkararag, manakabalin kinaasi unay nga Dios. Umay kami apo di tatrono ti parabor mo. Tapno ti kasta apo agtultuloy kami nga agpakumbaba. Kinagdawat kami apo ti dakkel unay nga kaasim amay paay ti tunggal may sakada kami. At to'y apo ti kabsat mi ti maysa nga pastor ni Pastor Alex Bumanlag nga adda ijay Jones Isabela. Iso ngagsagsagaba apo ti kidney stone. Amami nga nasantuan. Ti biyag ti tao apo nayarig apo ti libro ang nakalukat. Apo ken ka. Awan apo Diyos tinailemeng from cover to cover, Lord, kasta ti biyag mi. Ammom dagiti puso mi. Ammom ti panunot mi. Ammom ti masangwanan kit ammom pay dagiti napalabas. Magyaman kami tadda Dios nga nagkarikin ng ibaga nga ti anyaman adawatin mi kinkwana dayta ket itden na kada kami. Ikararag mi nga rod ket agdawat kami ti kaasi amay paay ti daytoy a pastor ti adipon mo. Awan ti distansya apo ti kararag. Ngimitag ay mi apo Dios daytoy nga pastor manipod di tatrunom.
Tapno ti kasta po dawaten mi ti kaasya may paay kinkwana. Kapoy tinagan ni Apo Isos, agasam ket sagidem kadi Apo. In the name of Jesus, Lord, agasam si kati doktor, dagiti amin adu doktor. Ket si ka Apo, ti manakabalin, ti amin nga manakabalin. Awan ti kadakkelan, apagkamangan mi no saan nga sika. Ngarod Apo iraman mo dagiti amin nga viewers Apo. No addada Apo ngagsagsagaba Apo, iti anyaman nga klase ti sakit, O God. Iti depression Apo, no addada Apo Dios, iti kasta kasasad. Lord God, yun nat mo taimam amay paay kadagitoy akakabsat. Ket encourage sem Apo idag sao ka kadakwada. Ilip up mo ida Apo. Manipod ti kasasad Apo ti depression. Tulungan Apo Dios ida, dagijay agsagsagaba Apo Dios. Dagijay Apo tattaw Apo, kadagiti agsagaba ti cancer in the name of Jesus. Sagidem ida. Dagijay Apo Dios nga nabalod kadagiti anyaman na dadagsin ti biag. Apo itag-ay mo Apo ida. Manakabalin nga Dios o God, sika ti Dios anang ibaga. Saan nga olbod ti Dios anang ibaga. Nga iso ti kamang mi. Ket na imbag a Dios. Amuna dagiti amin akasapulan mi. Madaydayaw ka. Bendisyon na Apo Dios dagiti amin nga Kristiyano. Dagiti amin nga ministro katrabahuan. Dagiti amin nga ministry Lord ikararagmida. Dagiti Kristiyano, ijay kadagiti communist nation, Lord, bless them, O God. Dagiti Kristiyano, kadagiti Muslim countries, O God, bendisyon amida. Uray pa'y kadagiti Hindus, O God. Kadagiti Apo Dios, nga luglugar Apo, nga awan pa'y Apo ti Kristiyano, ijay tulungan amida. Kadagiti Buddhist countries, Lord. Amami nga nasantuan, mamwanda kuma. Nga ni Kristo isot mangisalakan tibya. Ni Kristo iso tinamnamatibiag. Ni Kristo iso itipoon tibiyag. Madaydayaw ka nga Diyos. Agyaman kami kinka. Bendisyonam tinay patayab asaom Apo. At isa sinuman nga mangi-share dito'y Apo. Ket may danon kadagiti tattao nga sanpay nga nakangag Apo ti Ebanghelyo. Amami nga nasantuan Apo. Mamati da kumaapo kinka. Agyaman kami ti gundaway ti panagministro kin panagserve. Bendisyonam dagiti amin nga viewers mi Lord. Ma-encourage da ma-challenge da kuma, mapabilag da kuma, may kanda kuma ti ragsak. Ngayon mangeg da daytoy nga ministry Apo. Kin kadagiti sabsabali ka kakadwa po Dios. Ngagmin ministro iti live streaming Apo ti panakay kasabati sa Apo. Isuda mami nga nasantuan, mabendisyonan ko matitunggal tao. Yaman kami Apo kinka. Bendisyon naman po Diyos, dagiti amin Apo, kay iglesia itong bigat. Dagiti amin nga ministro Apo pulutamida. Bendisyon naman dagiti amin nga members Lord. Ma-encourage da ko, madagiti nag-backslide, dagiti naglikod Apo, naupay iti panag-survey, agsupli da ko mamami nga nasantuan. Apo adoti aniyan, yung basit ti agani, mangibaon ka kadagiti agani Apo, dagiti trabahador Apo Diyos ti pagaryam. Tapno may salakan dagiti amin na tattao. Yaman kami kinka. Thank you Lord. And we give you glory and praise in Jesus' name. Amen. Madaydayaw ka Apo. Thank you Lord. God bless you all. Praise God. Hallelujah. Madaydayaw ti Diyos. Yeah. Ni Jane Castillo. Praise the name of Praise God. God. Hallelujah. Okay. Dapay ti pahabol kakabsat. Dati may siya nga affected ti COVID ditoy Ni Junior Binayan. na Asawa ni Jen. ni asawa ni kabsat nga Jin Binayan. So habang nga kantahan tayo dito nga kanta, ti pang serda tayo ditoy nga kanta kay Lord God ikararagmi. Ti may siya nga napiktaran ti daytoy Apo problema ti siya nga lubungan. Lord, Apo, agasam kadi.
ni Junior Binayan. Iso nga asawa ni Kabsat Jane, apo. Amok nga daytoy nga Kabsat adda di Cyprus. Mamami nga na santuano ga dawaten mi apo. Nga agasam kadi apo Dios. Daytoy nga Kabsat. Mamati da kin mamati kami. Kin patsin mi unay apo. Nga sikati Dios akay bagan apagkamangan. Pangasim apo Dios ta agasam kadi sagidan. Makita da kuma apo Dios. Nga saan lang nga dijay pan nakaagas da. Nam apo makita da kuma nga ti Dios ang mga gas. Masapo na pagserbyan. Kin mangisalakan ti biag saan lang nga dito'y daga. Haan lang nga pagkamangan ti tsimpo apo Dios ti panagsakit ti physical na pagi. Nam nang rona pagkamangan. Tapno maipan kami. Ijay glory ang awan ton ti saksakit. Lord, thank you Lord. Ti panang sungbat mo dahito nga kararagat mamati kami apo. May ti dahito yadadakkel at testimonyo. Thank you Lord and we give you praise Lord. Agtultuloy kami nga mangidayaw ken ka. Agyaman kami. Tinagan ni Apo Isos. Amen. Praise God. No adadag iti prayer request yo kakabsat. Mabalin nyo lata nga isend kada kami oray pay ditoy nga programa tayo ket mabasbasa mi might ket saan mi lang nga nuhan mi nga may kararag ditoy isoti wagas nga mabalin mi agtultuloy nga administro kin oray pay kada gitoy akakadwa mi nga anak agtutubo ditoy church tayo ditoy Banggar agtultuloy kami nga agyaman ti ayaten tayo nga pastor ditoy church tayo ditoy Banggar ni awan man tata ni Pastor Daniel Laigen Jr. agyaman kami pastor tikan kanayon ti nalawa nga panunot kin panakipagpasityaw kin kada kayo nga anak kin dagiti amin nga viewers agyaman kami kakabsat agyaman kami. God bless you all. Madaydayaw Jesus is my Savior. Praise God. I shall not be moved. Jesus is my Savior. I shall not be moved. Jesus is my Savior. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. Praise God. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. Jesus is my healer. Jesus is my healer. I shall not be moved. Jesus is my healer. I shall not be moved. Just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. I shall not be. I shall not be. I shall not be moved. I shall not be. I shall not be moved. just like a tree that's planted by the water, I shall not be moved. Thank you. Dahito iti kabsat kin gayam yo, Pastor Dumales and Mrs. Dumales. God bless you all. See you again next time and bye-bye. God bless you all. Hallelujah.